sang ayŏng amai adơi, kâo čang đĭ ai ƀiă hlăm jih jang ayŏng adơi drei, hlăm tơlơi mơ̆ mơh mơnuih ayŏng adơi bình luận ñu laĭ čang, ñu čang ih ƀuh, ñu laĭ tơlơi čang Aê Diê, tui si tơlơi Êđê laĭ, hlăm Yuăn ñu laĭ ý muốn của Đức Chúa Trời. Snăn kâo trả lời tơ anai ñu mâo hai ý. Ý thứ nhất, Ngài muốn chúng ta chỉ thờ phượng một mình Ngài mà thôi. Còn ý thứ hai, ngoài Ngài ra không có thần nào khác. Snăn anai thứ tự, anăn anai ñu čih hlăm hdruôm hră, hlăm tơlơi Êđê ñu laĭ bruă ƀing kơna, hlăm Yuăn ñu pia Công vụ, ñu čih snăn Aê Diê amâo yap ôh mơnuih ênuk ôh, ênuk mơnuih amâo thâo săng ôh. Ƀiădah ră anai hĭn ñu mtă kơ jih jang mơnuih dôk tar ƀar brei kmhal kơ tơlơi soh. Tơlơi chủ đề anai amâo djŏ tơlơi soh ôh ayŏng amai adơi, ƀiădah kâo čang phân tích và giải thích ayŏng adơi anai. Ý muốn của Đức Chúa Trời. Hlăm Công vụ các sứ đồ ñu čih hlăm kơdrêč 17 êlan 30 Yuăn: Trước kia loài người không biết Đức Chúa Trời, Ngài đã rộng lượng tha thứ, nhưng bây giờ Chúa truyền cho mọi người khắp thế giới phải ăn năn thờ phượng Ngài. Tại sao lại như vậy? Bởi vì ñu có hai ý, ý thứ nhất, ñu mâo vài ý nhỏ. Thứ nhất, Ngài muốn chúng ta chỉ thờ phượng một mình Ngài mà thôi. Chúng ta dựa vào Xuất Ê-díp-tô ký. Drei dlăng Xuất Ê-díp-tô ký. Ñu čih tơ anai. Snăn, Xuất Ê-díp-tô ký. Snăn anăk Êđê ñu laĭ čang, jing tơlơi kbiă, tơlơi phŭn dơ̆ng, ñu laĭ tơlơi kđi, laih tơlơi kbiă. Yuăn pia anăn Xuất Ê-díp-tô ký. Snăn ñu čih tơ anai anăn: Các ngươi không được thờ thần nào khác ngoài ta. Hlăm bản dịch KTHĐ anăn, tức bản dịch ñu pia anăn BPT. Ngoài ta ngươi không được có thần nào khác. Ñu pia Phục truyền luật lệ ký. Ngoài ta ngươi không được thờ thần nào khác. Bản dịch anai BPT. Snăn drei dlăng ksiêm hlăm kơ Êđê ñu laĭ anăn Phục truyền. Sáng Thế ký, Xuất Ê-díp-tô ký, Phục truyền luật lệ ký. Tơlơi kbiă. Anai tơlơi kbiă. Phục truyền. Phục truyền. Sáng Thế ký, Xuất Ê-díp-tô ký, Lê-vi ký, Phục truyền luật lệ ký. Sáng Thế ký anai, Xuất Ê-díp-tô ký anai, Lê-vi ký anai, Dân số ký anai, Phục truyền luật lệ ký, Dân số ký. Phục truyền luật lệ ký anai mâo lơma. Lơma hră, Phục truyền, tức là năm sách Môsê, Êjap, tơlơi kbiă laih anăn bruă Lêwi hă. Ñu bruă Lêwi, samơ̆ tơlơi kbiă lĕ Xuất, Yuăn lĕ Xuất, anăn tơlơi kbiă anăn. Tơlơi kbiă kơdrêč 20, êlan 3, kơdrêč 20, êlan 3. 20 anai. Êlan 3 ñu čih snei. Đăm ih lŏ hmâo yang mkăn ôh ti anăp kâo. Anăn hlăm hră tơlơi Yuăn ñu čih, các ngươi không được hay là thờ thần nào khác ngoài ta. Snăn ñu čih anăn, tơlơi Yuăn dịch mkăn, ngoài ta ngươi không được có thần nào khác. Tal sa. Snăn ñu čih hlăm Phục truyền luật lệ ký snăn mơh. Ngắn gọn, Yuăn pia lĕ ngắn gọn thôi. Xuất Ê-díp-tô ký, Lê-vi ký, sĭ Phục truyền luật lệ ký. Hlăm hdruôm hră ñu pia anăn Sáng Thế ký, Xuất Ê-díp-tô ký, Sáng Thế ký laih anăn kah tơlơi kbiă, Lêwi, tơlơi yap. Xuất Ê-díp-tô ký, laih anăn Phục truyền luật lệ ký, Sáng Thế ký, Xuất Ê-díp-tô ký, Lêwi ký, Dân số ký, Phục truyền luật lệ ký, anai tơlơi mơñă tơlơi phiăn. Tơlơi mơñă tơlơi phiăn Phục truyền luật lệ ký, kơdrêč 5. Kơdrêč 5. Êlan 7 anai ñu. 7. Snăn čih anai. Đăm ih hmâo yang mkăn ôh ti anăp kâo. Anai hlăm 10 mta tơlơi phiăn. Ñu čih đăm ih hmâo yang mkăn anăp kâo. Laih phần thứ hai. Phần thứ hai là ngoài Ngài ra không có thần nào khác. Snăn ñu čih hlăm kơ anai anŭn drơi ƀuh laih. Hlăm ñu ƀơi Phục Truyền Luật Lệ Ký kơtrĕč 5 lan 7. Lan 7 ñu čih đăm ih hmâo yang mkăn ôh ti anăp kâo. Ƀiă sa si ngă. Msĕ si ñu čang ăm čih anai hĭn msĕ si ih ngao kơ Êđê drơi. Đêga drơi ti lăm tỉnh Tây Nguyên anŭn. Ih ngao kơ ih Pham Ih Ñuôl, ih ngao kơ ih Luet, ih ngao kơ msĕ si Sarkơk, ih ngao kơ msĕ si anai hĭn msĕ si ih Duen. Ñu pô msĕ si anŭn, kĕ krê čang brơi Đêga drơi khul hơjăn. Anai hĭn mơ̆ hĕ, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam msĕ si anai hĭn Tô Lâm. Ih lâo dih ñu mơ̆ Nguyễn Xuân, ñu mơ̆ msĕ si Nguyễn Phú Trọng. Ƀiădah ñu čang laĭ tơ anai, Đêga drơi, ih ngao kơ Đêga drơi ƀu hmâo pô mkăn ôh. Msĕ si ung mô̆ drơi anŭn. Ih ngao kơ mô̆ drơi ƀu hmâo pô mkăn ôh, so sánh hăng mô̆ drơi. Ñu čih hlăm Êphêsô ñu ƀĕ, ñu laĭ ai yêu vợ mình là yêu chính bản thân mình. Tức là msĕ si ñu ƀu hmâo anŭn si Êphêsô ñu laĭ. Ñu laĭ tơ̆n giữa hội thánh hăng Đấng Christ, giữa kơi hăng mô̆. Snăn ñu săn sem lĕ ñu kơ jua sa kơ ƀing, ñu pia hội thánh. Snăn mơ̆, Aê Diê ñu čang laĭ, ñu čang ăm čih ñu laĭ čang laĭ tơ̆n. Ih ngao kơ Đêga drơi ƀu hmâo pô mkăn ôh, wơ̆t tơdah Yuăn dŏ ti lăn ala drơi msĕ mơ̆, ñu ƀu hmâo pô mkăn ôh, kơnơ̆ng Đê drơi đôč. Anŭn ih mơ̆n ñu anŭn, ih mơ̆n ñu brơi drơi thâo krăl. Ih ngao kơ Đê drơi ƀu hmâo pô mkăn ôh, brơi thâo krăl, thâo krăl anŭn, ñu čih, tơlơi yap. Snăn. Hlăm hdruôm hră, ñu pia anŭn, ñu čih klă kơ drơi laih. Ñu laĭ đăm ih hmâo yang mkăn ôh ti anăp kâo, ƀiădah drơi hmâo yang mkăn lŏ. Tơlơi anŭn yơh tơlơi soh. Tơlơi anŭn yơh tơlơi soh, ñu pia anŭn tơlơi soh. Snăn ñu laĭ, thứ nhất ñu laĭ tơ̆n, Ngài muốn chúng ta chỉ thờ phượng một mình Ngài. Ñu čih hlăm Xuất Ê-díp-tô Ký, bản dịch KTHD, các ngươi không được thờ thần nào khác ngoài ta. Xuất Ê-díp-tô Ký đoạn 20 câu 3, bản dịch BPT, ngoài ta người không được có thần nào khác. Phục Truyền Luật Lệ Ký, kơtrĕč 5 lan 7, bản dịch BPT, ngoài ta người không được thờ thần nào khác. Ngoài ta, người không được thờ thần nào khác. Hlăm Phục Truyền Luật Lệ Ký msĕ mơ̆. Trước mặt ta người chớ có các thần khác. Về thứ hai, ngoài Ngài ra không có nào thần nào khác. Ñu čih hlăm Phục Truyền đoạn 5 câu 7. Trước mặt ta người chớ có thần nào khác. Giăng đoạn 15 câu 5 sĭt ñu laĭ, ta là gốc nho thật. Phŭn boh kriăk ƀâo sĭt, čang lĕ Yuăn jing boh kriăk ƀâo drơi hă? Mơ̆ mơ̆, Đê drơi jing boh kriăk ƀâo. Msĕ si amĭ ama drơi anŭn. Ih ngao kơ amĭ ama drơi anŭn. Mơ̆ hmâo pô dưi ngă amĭ ama drơi ôh. Wơ̆t amĭ ama rông tŭ, wơ̆t ñu mdrŏng sah tŭ. Wơ̆t ñu hmâo thâo hmâo mơnơ̆ng djăp mta tŭ. Tŭ, Yuăn pia tìm vàng, tìm bạc thì ra, tìm cha, tìm mẹ, biết đâu mà tìm. Snăn amĭ ama drơi yơh. Snăn tơlơi Yuăn ñu pia anŭn chân lý nghĩa là lẽ thật, lẽ thật nghĩa là gì? Nghĩa là sự thật. Tơlơi sĭt nik đe pia, tơlơi sĭt nik anai mơ̆ hmâo thâo bi mlih ôh. Snăn yơh, kơnuk kơna ñu ăl snăk kơ drơi, kơ tơdah drơi hưn tơlơi sĭt nik. Snăn kâo čang giải thích kơ pô ñu laĭ kâo ñu laĭ. Si tơlơi čang Aê Diê ñu laĭ. Ý muốn của Đức Chúa Trời, ý muốn Đức Chúa Trời là hlăm jih jang ti lăn ala anai. Hlăm jih jang anăk Đêga drơi. Kơnơ̆ng đaŏ Aê Diê. Aê Diê anai ƀu hmâo msĕ si lĕ. Pô kiă kriê drơi. Ñu hmâo nghĩa bóng hăng nghĩa đen. Nghĩa bóng msĕ si nghĩa đen chính là Aê Diê. Nghĩa bóng msĕ si Y-Môis, kâo kơpap msĕ si Y-Nôê. Yuăn pia Nôê anŭn. Ñu pia Nôê tượng trưng cho Đức Chúa Trời. Nôê yơh pô ba ngă tâo, tơm hlôm mơnơ̆ng, huĭ kơ ia lip djim mơnuih. Snăn ñu ƀu hmâo. Snăn mơ̆ anăk mơnuih drơi anai. Ih ngao ñu čih klă sĭt laih hlăm tơlơi Phục Truyền Luật Lệ Ký kơtrĕč 5 lan 7. Ih ngao Aê Diê mơ̆ hmâo pô yang mkăn ôh. Msĕ si ih ngao Đêga drơi mơ̆ hmâo pô mkăn ôh. Wơ̆t tơdah Yuăn dŏ tơ anŭn ñu pia anŭn xây dựng cơ sở hạ tầng. Êlan krông, klông, mơ̆ dah điện đài anai dih tŭ mơ̆. Ƀiădah hlăm anŭn ƀu djơ̆ pô drơi ôh. Ƀu djơ̆ phŭn drơi ôh, phŭn drơi Đêga drơi. Snăn ñu čih Hlăm Yôhan kdrêč 15, êlan 1 hăng êlan 5. Ñu čih klă. Hlăm klei Yuăn ñu lač anăn: Ta là gốc nho thật. Hlei gốc nho thật? Êđê drei. Hlei gốc nho thật? Aê Diê čang bi mâo, Aê Diê pô yơh, amâo mâo pô mkăn ôh. Čang Êđê drei anei hlei mâo pô? Aê Diê, Êđê drei yơh. Êngao kơ Y Bham Êñuôl amâo mâo pô mkăn lŏ ôh. Êngao kơ msĕ Siat Kơk amâo pô mkăn ôh. Êngao kơ pô mkăn hruê adei anei, bi mla Êđê kơ drei amâo mâo ôh. Tơl Êđê drei mơh hŏ, dih bi la hŏ. Amâo dŏ ôh Yuăn ôh, msĕ si anei hĭn, msĕ si Y Thông. Ñu mă bruă kơ Yuăn. Ñu đại diện kơ Yuăn. Msĕ si Y Thim Ƀuôn Yă, ngă ñu pia giám đốc bảo tàng ti Dak Lak. Ƀiădah anei Y Thim arăng djai leh. Ƀiădah Yuăn lŏ jing ñu ngă quản lý bảo ñu pia anăn, msĕ si klei kơ bảo tàng anak Đêga drei. Ƀu djŏ ôh. Si thâo djŏ Yuăn đại diện drei kơ Êđê drei. Amâo djŏ ôh, snăn yơh drei ƀuh drei klă. Snăn yơh mông anei jing jih leh, kâo čang brei thâo mâo dua. Tal sa, ý muốn của Đức Chúa Trời. Ngài muốn chúng ta thờ phượng một mình Ngài mà thôi. Thứ hai á, ngoài Ngài ra không có thần nào khác. Tơ êngao kơ Aê Diê amâo mâo yang mkăn ôh, êngao kơ Êđê drei amâo mâo pô mkăn ôh, thay thế. Msĕ si Yuăn anei thế anei, ngă khua drei amâo djŏ ôh. Snăn kâo bơni lač jăk lu.